you know, tá sé granmhar ach ní dóilm go bhfuil gá le ghaeilge bheithe an cathaoirleach, mar ba an costeigh feimú trí bhéarla. So, cén fá bhfuil ghaeilge ag testal an cathaoirleach, you know. Is tócha nochtaíonn, ní hiigem an rud atá ráite ag cheachtó cuimh go bhfuil nach bhfuil sé practicúil ó híh an costaide go mbeidh sé ag feimú trí ghaeilge golar agus tuci mé go dtí na pointe seo. Ní hiigem mé sin, cén fá nach bhfuil sé practicúil. Cén fá? Tá teachtracht thar bheith láidir ag teacht ón rialtas san is, baimiid i cant, trí bhéarla maidir leis an ghaeilge, agus leanimiid a raiad sin, because is é an béarla an teanga láidir, teanga an dain, agus ní féidir ní rudaí atá tábhachtach a rá trí ghaeilge. Agus inis tá sé sin sa bhile, baimiid ag leanach a raiad, agus inis ar an lá bheile tá muid ag rá tá sé thar bheith tábhachtach go mbeidh ghaeilge ag an cathaoirleach. Agus éontaim leis sin, ar nó éontaim leis sin, ach nach fecinn siad nach fecinn sibh có cad é an focail có irónach is atá sé. An costeigh feimú trí bhéarla, ach ghaeilge lífa ag an cathaoirleach ina insin ó ina cheann ach gan é úsáid, mar ní léon gá. Mar na daoine mór le rá, na daoine sna rinne tábhachtacha leis an airgid, ní féidir an brú a corarú feimú trí ghaeilge, nó feimú trí bhéarla agus tríd an gcóras a teangareachta. Ní hiigem cén fá nach bhfuil sé practicúil. Tá sé docréide a cathaoirlaí, agus le linne díspóireachta a mégan is dótha go mbeidh an dochúra me clistáil faoi seo, seafaideach is atá sé a bheith leanach de rá leis an corrigéil seo. Tá muid nachtaí os cór an tíl inis maidir leis an corrigéil atá i gceist an seo. Maidir le lesaí seo. Tuigim an drogal atá ar an teachtó cuimh sa bhéid sin ó híomh an córas atá an. Tuigim agus tá mé oscailte an seo. Glacum le na lesaithe ó Sinn Féin go teoracúil, ag tuigim an rud atá i gceist acu, tá espa muoine i gceist an seo ó híomh an córas agus ag gol rá go dtí an na lesaí atá i ma'anam. Tá siad céad trocha agus a trocha héin go méid ghaeilge lífa ag an cathaoirleach. Tótha bhfuil se bheith glacú leis sin agus go méid an cathaoirleach neamhsplach agus ón méid a thula mé an cruinniú dearnach is tótha go bhfuil se oscailte don rud sin. Ach an rud atá i gceist le na lesaí a lug is aspa muoine. Sin an fá go bhfuil géircéim agan mar de bhar an corrigéil go dtí an pointe seo. Agus inis tá muid a choras deasarachtaíocht an corrigéil sin. Tá espa focail agam í ná riamh leis an seafóid seo. Espa focail agus tá gá le focail agus tá gá le chur trasna ní féidir leanach de raim mar seo. So a rís fanní mé go dtí an freigire ón aire go bhfuil gá le cathaoirleach le ghaeilge, tá gá le neamhsplachas ó híomh an ról sin freisin. So fanní mé go dtí go glisí mé. Dara.